Hello guys, welcome back again. Kang Chao Official gi maikai dagi mayamu taram taram noksari ngasi su video ama puraga lae. Adudi ngasi di cover song oina tawtharase ado ai haidana sakadabdi nate sum mayam ngahak awawa pothabo oina sum taminase ado channel sida no changpo amodi subscribe tawsambiramo bell button on tawbiramo ado aina ngasi cover tawduri bai sai hidi Oja Swami Kumar gi nangna migi oikhibada tawdo adudo mati ama sum saksage hoi loibu saju saksage ado सोखिबा लामखिबा यारसु म्यामना ngakpigani ai professional singer su nachade isai su tamjaba nachade sum pamjabagi tawne ado isai je horse adudi isai taminasina horse adudi let's start nungsiba hen mankhibana soikiba yauraklaba ngakpiu koibu nangi thamoina nangna migi oikibada nangna migi oikibada aidi nangbu yemba ngamhuro aina migi oikibadadi aina migi oikibadadi nandi aibu yemba ngamhubadara nandi aibu yemba ngamhubadara Malim sida leitre nangonda hendi aigi init sida aigi thamoi sida Malim sida leitre nangonda hendi aigi init sida aigi thamoi sida Banglan su taiban su nang tamangai re oi re anauba lung sinakada nang namigi oi kibada aidi nang yemba nam khoro ai namigi oi kibada di nang di ai bu yemba lai hoga Hen mankibana soikiba yauraklaba ngakpiu ko aibu nangi thamoina nungsiba hen mankibana soikiba yauraklaba ngakpiu ko aibu nangi thamoiduna landaba ngandaba miyoy mapoki khandokpiyu nungsibani haina nangna migi oikibada nangna migi oikibada aidi nangbu yemba namkhuro aina migi oikibadadi aina migi oikibadadi nandi aibu yemba namhogadara nandi aibu yemba namhogadara nandi aibu yemba namhogadara
Nandi aibu yengba ngamhaugadara. Thank you for watching, guys. Mayam so ki balang ki biar sung apio ai sai yam hai dan saksa ba tade sum pamjabagi mayam nga puthana ba sum tawjabane ado video yeng video gi ta thagatsari ado like toksan biramo fajaragadi comment su pibiramo aduga subscribe to diwagadi amka su subscribe toksan biramo bell button jo on to biramo ado mathangi video da thengnarase. Bye bye. Thank you.